Үтүө күнүнэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ уонна саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бука барыгытыгар кыһыҥҥы үтүө күнүнэн истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн понедельник, ахсынньы тохсус күнэ. Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ күнүс 2 чаас буолла уонна үлэ күнүн ахсын буоларын курдук бу бириэмэҕэ биһиэхэ Тэтим чааһа биэрибит тахсар. Тэҥинэн радионан уонна күөх экранынан. Өссө төгүл күндү истээччилэрбитигэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ. Бүгүн микрофоҥҥа мин Аяна Оллонова үлэлиэҕим уонна режиссердарбыт Мария Новгородова, Николай Слепцов-Айдын уонна Михаил Эверстов. Дьэ уонна күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү ыалдьыппытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Дьэ ол курдук аан дойду муҥутуур чыпчаалын Эверест хайаны сахалартан бастакынан дабайбыт, сахалартан бастакынан тахсыбыт Евгений Кривошапкин. Евгений, үтүө күннэн. Үтүө күннэн, истээччилэр, көрөөччүлэр барыларыгар. Дьэ, Евгений, эйигин үгүс көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит билэллэрэ буолуо эрээриттэн бастаан бэйэҕин билиһиннэр. Тон Евгений диэммин бу былырыын Эверест хайатыгар тахсыбытым. Ата уонна бэйэм альпинизмынан, туризмынан дьарыктанабын. Иллэн кэммэр хобби диэххэ була. Хантан төрүттээххиний, ханна олороҕунуй, тугу үлэлиигиний? Мин бэйэм Өймөкөөнтөн Усть-Нера олоробун, үлэлиибин, кадастровый инженербын, администрацияҕа үлэлиибин. Онно иллэн кэммэр бу эппитим курдук туризмынан дьарыктанабын. Отон хобби хобби элбэх диэххэ сүүрэбин, көтөбүн. Ото че бу бастакы түһүмэхпитигэр Эверест туһунан кэпсэтиэххэйин хэп. Уопсайынан хаһан эйиэхэ бу маннык баҕа санаа баар буолбута Эверестка тахсыахпын баҕарар эбиппин диэн. Тахсыбыт киһи диэн баҕа санаа буолан хаһан кэлбитэ эйиэхэ? Ото Эверестин отон чиэн эттэххэ отон сразу кэлбэтэҕэ дии. Мин бастаан 2010 сылгалы вообще хайа диэҥҥэ улахан сылдьыбат этим. 2010 сылга эти Муомаҕа биирдэ туохтуу адыбыт, походтуу. Ковлюков Александрдыын кинигирда Сыпандин Георгий кытта билиһиннэрдэ, онон вместе Мишалаах элбэх ынырык элбэх киһи баар этэ. Онно сплавтаан Муомаҕа бардыбыт. Ол онно онно баран иһэн хайаларга сырыттахпыт. Чэ ол онтон барыта уже аҕалынан киирэн барбыта. Онно элбэх баай эти турист туристары билсибитим. Иккитинчи уоҥҥа. Ол кэнтэ кинилэри кытта билсэн баран хыл аайы ити улахан походтарга барар этибит. Хүрбэлии отуттуу күннээх походтар. Пеший да бар, ити водный да бар. Хайаларга да сылдьар этибит. Ол онтон хаҕалынан киирэн барбыта маннык. Ол кэнниттэн булаан ити Усть-Нера аттыгар баар Афродита диэн хайа бар. Ол онно тахсыбыппыт. Аны ол оннонтон уже хыл аайы тахсар буола албыппыт. Табаарыстарбын кытта Ти билэр дьоннорбун кытта дии. Ол кэнниттэн була уже дьон дьоннор тахсарбытын онно манна таһаарар буолахпыт. Социальнай ситимнэргэ. Миигин эмиэ таһаарара баһалыста диэннэр ото таһааран була көрдөрүөм диир була хат тахсарга. Ол онно курдук ити дьоннору кытта дьоннору таһартаан уже ити хобби курдук буолааллаа дии. Ол ол тахса сылдьан эмискэ маннык ханаан ылаҕын холобура. Өй киирэр булаа дии. Уонна атын хайларга эмиэ тахсыахха сөп эбит диэн. Ону биирдэ табаарыспын кытта сылдьаммын, о давай бу хаҥа дьылга туохха барыахха диэн буолбута. Эльбруска кыһын январьга. Онтон эмискэ чэ хомуннубут, январьга Эльбруска барбыппыт табаарыспын кытта. Онно эмиэ үчүгэй баатык үс неделя дуу, хас эрэ неделя сылдьан бараммыт таҕыстыбыт. 5700 курдук Эльбрус 6 тыһыынчаттан тахсар. 6 тыһыынчаттан тахсар. Россия хамыйду хайта буллаан. Ол тахсан баран онтон токуйдаатаҕым дии. Оо, үчүгэй баайбыт диэн хардара. Онно киһи энергия отон адреналин айан барта хайыр буллаа дии. Онно сылгын ситиһэр булаан хайдыар таастаххына. Бастаан сыал туруораҕын, онно бэлэмнэнэҕин, онто хайдыар таастахха уже сыалын ситэр диэбит. Ол кэнниттэн булаа мин туох дии Эмиэ маннык хаддара туох ханаа киирэр. Ханаа киирбитигэр бу хахайрин хаамидду хайаларга сылдьыахпын баар дии санаабытым. Тахсыахпын баардым. Онно була ити үрдүк хайалартан ити муус хайа баар. Онно булаана гора эти Победа хайата бар дии. 3 метр. Ол онно сылдьам, онно тахсан бараммын хэттээх ыстыынчалаах хайаҕа өссө сылдьам. Онно булаана Эверескин Аны Эверестин диэн ханаатахпына туох була киһи хатаан өнөр күдү хайа буолла дии. Онно хын атадыгар аххан. Вообще нереальный кудук була. Оны почти ханаваккындаан диэбик. Чэ бу чугас хайаларга реальный хо ханны хатыр булаан ди. Онну курдук победаға тағыстыбыт эмиске. Эмиске болоду бартан токкуйдаан баран булай. Группа албыттара үчүгэй баатык хидьыппыт. Онтон мус хайаға хырттыбыт. Онтон Георгий Ивановичтин эмиэ кэпсэтэн баран туох Белуха диэн хайаҕа хидьыппыт. Белуха диэн хайаһырт ону бартахаддара маннык по плану баран иһэр кудук ти. Ол кэнтэн ону Эверест диэн уже ханаалар киирэтэлээн испиттэрэ хэв. Ону булаана хим биир туох була Эверестке барарганнарык туох киһи маннык ылла да хараз барбат. Даже Кырдьык киһи санаата да тиийбэт ыраах курдук космоска көппүк кэриэтэ буоллаҕа дии холоро ити 8808 Эверест үрдүгэ. Ити үрдүккэ холоро вертолет да көтөн тиийбэт, кыра самолет да көтөн тиийбэт, Боинг эрэ самолеттар көтөллөр итинник үрдүккэ. А, оннук буоллаа дии. Онно киһи холоро сатыы бэйэтин атаҕынан хааман тахсыахтаах. Оннук буоллаа дии. Онно булаана онно барар хана отонно кырдьык эттэххэ ким да хидьубатах интернетин деп көрөөн буллаабат дии. Ыарахан баҕайы, ынат ыарахан баҕайы. Онно кырыттым. Онно хин биир хайыбын. Итиннэ тахсыбыт киһи диэн хин биир ис киһи уопсайынан туох диэн баар бэйэтин санаата уонна өссө подсознание диэн баар быһыылаах дии. Подсознание хардары оннук подсознаниен уонна киһи санаата биир буолуохтаах эбит. Тугу эрэ маннык оҥоруоххун баарар буллаххына. Аны мин биир сылы быһа маннык оннук токкуйдуур иттим. Онно ити бэйэм дойдубун кэрийдим хайаларга, онно манна сырыттым. Онно биирдэ улаан хайатым ити кыра уолбут да ыйыттым. Бу бу хайаны билэҕин дуо диэбит курдук. Ону кини көрөн баран бу Эверест хайа диэн диэтэ. Бастыы класс оҕото буолла дик. Хантан билэҕин диэтим. Билэбин диэтэ. Ону эмискэ маннык ыйыттым, мин манна барыахпын баарабын диэн диэтэҕим дии. Оо, ону эн бу хайа бардаххына өлүөххүн сөп иин диэтэ. Конкреттен диэтэ. Эс маны маны үчүн токуйдаатахпына тахсыахпын сөп дигинэ диэтэҕим. Миэ хаддар уже хаддар маннык вызов кудук буолаалла. Он инне диэбитигэр дэ бисоһуйаммын уже үчүдүк токуйдаан киирэн бардым. Ол ол онно дьиҥ маннык уже барыахпын наада эбит Холура сыл хорук буоллаҕа дии. Хана киирдэ баһылаах. Оту ити эттин дии биир сылы быһа итини хадары кэтэхпэр ити ханаа баар этэ диэн Эверест хайа. Ону киннин эрэ үллэстибитин дуу доҕотторгун, чугас дьоҥҥун кытта. Арай Эверестка бардахпына эгин диэн. Отон хайыын буллаа дии. Инде дии отон Эверест инде тахпын атын дьоннор уже хайан киирэн бараллар. Это. Эй хайаан Оннук нереально дии курдук. Эм онну тиен онну халан халар гынан да инде курдук дии. Эгин раз случай бәте болар дии хылай. Олин бастан кырдык оннук тема көтөхтөхпүнэ ту вообще нереальный диэн булаалар. Олин наханнук испер оннук тутаһдьар. Булаабытым. Онна уже маннык подсознательно билэмнэнэн киирэн барбыт эбиппин. Билигин билигин токуйдаатахпына. Онтон онтон булааны хаятым YouTube көрөтөммун эти Оксана Морнева диэн видеолара ровно көһүндүлэр. О кини онно эче баруга киниэхэ суруйан көрүөххэ диэн буолла. Ну ылдым онно кини сотовыгар онно суруйдум. Эвереске тахсыкпын баарабын диэн. Онно кини сотору буолан баран эппиэттээтэ. Условиятын бардын этте хайдах ону уже Эверест хаддара оннук кэпсэтэн киирэн барбыппар уже чугас курдук буолааллаа дии. Онтон ити хаҥа дьыл хаҕана барарым уже примерно майга бардаам дии хылаҥаара. Ол иннинэ вообще биллибэт этэ барабын дуу барбаппын дуу диэн. Ити хаҥа дьыл иннинэ кэпсэтэн баран ыам ыйыгар айанныгын. А, ити хаҥа дьыл иннинэ уже маннык барыта хаҕаланан киирэн барбыта. Онно ол кэпсэттибит. Ону кини этэр була вообще реально вообще туохтан да хайама главное үчүгэй бэлэм ото билин бэлэмнэн диир былай. Лаҥаара бэлэмнэнэбит. Онно аскын таҥаскын бартын условиятын бартын оҥорон биэриэхпит диир. Оннук маннык кэпсэтэн кэпсэтэн о чэ хаҥа дьыл хаҥана уже токуйдаабытым барыхпын хөп курдук буолаалла. Чугаһаан биэрдэ Аа, Эверест вообще оннук уһу чугаһаан халлаа дии. Барыта бэйэбиттэн тулуктаах буолаалла. Отону быһаарыныллаам дии. Эмискэ хардары это барыхпын наада эбит Ото дьоннор ити холобура. Араас видеолары, документальнай киинэлэри, кинигэлэри да аахтахха олох хас эмэ сылы быһа бэлэмнэнэллэр дии. Эверестка холоро үс-түөрт сылы быһа бэлэмнэнэллэр уонна үксэ били үп-харчы өттүтүгэр холоро кыахтаах дьоннор бараллар дии. Холоро тус бэйэлэригэр биирдии быраастаах, биирдии тренердаах игин бэлэмнэнэн дьарыктанан бараннар. Аха, эн буллаан холоро ити эттин дьи олох чопчу холоро сыл аҥарын иһигэр. Ону дьэ ити сыл аҥарын иһигэр хайдах бэлэмнэннин өй-санаа өттүнэн уонна эт эт-хаан эт-сиин өттүнэн хайдах бэлэмнэммиккиний? Оттон бу сыл аҥаара буотах булай бэлэмим дигинэ уже итиккитинчи уонтан хаалааммыт эбит. Ол ол онтон уже хайларга сылдьан киирэн бардаам ди. Инна сыл аайы билин токуйда уже бэлэм бэлэм баран испит эбит. Онто ити сыл аҥаара хаалбытыгар Ити уже туох маннык чисто психология. Психологическая бэлэмнэниэххэ наада уонна ото финансовая диэбит курдук дии. Ото мин бу эмиэ этэһдьибитим ити ровно эһиргитиэ дьиэ туттаар сылдьыппыт. Ото ити эмиэ историялаах диэбит курдук. Таһаҥа дьылһаҕына ото дьиэ туттаар сылдьабыт, ону бартын аахтым, онтон массыынабын хаддара оннук если что атлыам иин диэбит курдук. Оттон бу глав, главное тугум туох булай кэргэммэр хаддах этэбин диэбит курдук. Ди киниэхэ вообще эппэккэ дьабын. Хаҥа дьыл хаҥана вообще эппэккэ дьыбытым. Онтон онну хаддара онну мөктаан хайаан оту маннык подарок иин биэрэн диэбит курдук албыннаан хайаан. Сөбүлэҥин ыллын. Аа, сөбүлэҥин ыллаҕым ди. Барта ши булу. Если что, маннык массыынам баар, снегоходум баар, ону атлыахпыт иин диэбит курдук. Ото иһин биир Эверестка барыы диэн ото кырдьык куттала элбэх буоллаа дии. Олор кэтэх ханаа иһин биир баар буоллаҕа дии, арай тоҕо эрэ буолан хааллыын диэн. Ол ханааны киһи хайдах кыайарый? Отон мин а так то вообще үһүс бырыһын эти уверенный была, уверенный этим. Отон тугум физикам үчүгэй, доруобуйам үчүгэй. Арай ити туох мин тугум диэн харбахтыырым диэн погодаттан була. Онно айылга айылга айылганы киһи утары барбат була. Ол иһин погода үчүгэй буолан эрэ наада була. Онтон остальное дело техники диэбит курдук ти. Ол иһин ити ити туох Өймөкөөҥҥө баран хайаабытым. Чысхааны кытта көрсүбүтүм. Онно ити туох хайа бар, эбэ хайата деген диэн. Эбэ хайатын үрдүгэр тахсаммын иһирбин уоппун аһаппытым. Онно ровно туохтар көтө сылдьаллар этэ. Суордар. Ону ол суордар манна көмөлөстүлэр быһылаах дии саныыбын. Уонна булаан онно Өймөкөөҥҥө ити туох бар. Мен урут Өбүгэлэрим иһиддэрэ буолаа дии. Өбүгэлэрим олорбут Масса Кэһимэн диэн баар. Ол кинилэри ахтан ылабын, кинилэртэн туох булак психология өтүөр эн туох карайтага булаан дии. Ол иһин булаа мин өбүгэлэрбэр өбүгэлэрбиттэн көрдөстөҕүм дии. Маннык гынаары сылдьабын. Миэхэ баһаалыста көмөлөһүн диэн. Ол оннук ол оннук это мен бэлэмнэммитим холобура психологиябын диэбик. Ачаа киһи бэлэмнэннэххинэ маннык куттаммаппылаан. Онно куттан уһуктаахын. Куттал куттаннын даҕаны туох туох баар буолан хөппүлаа дии. Онно куттаннаххына эн бэлэмэ суох булаан. Онтон куттаммат булаххына уже эн бэлэм бэлэм буолаан дии. Онтон дьэ көтөн тиийдин. Олох атын халгыннаах атын иһир уот буоллаҕа дии улахан хайалар төгүрүччү барыта. Аха, дьэ онно онно тиийэн баран туох ханаалар киирбиттэрэ. Холор онно тиийэн баран таҥаскын хапкын иин барытын атыластаҕын дии. Он мин мантан тон бэйэм туттар спальникпын, таҥаспын илдьэ барбытым. Ону ол Оксана Морнева биһалаайчы буолар буолла восхождение тэрийэр Гид диэбит курдук ону кини көрөн барар разы лучше мантан бартын хаҥаттаан ылыаххын наада диэбитэ. Манна өп түбэһэр таҥастары. Ону мен эттем, хорошо, иһин анраатах диэн биир күн эти снаряжениебытын, таҥаспытын, саппытын барытын атлаһаан, туох тиийбэт атлаһаан баар кимтэн улассан бартын ото бэлэмнээбиппит. Бэлэмнээбиппит. Ити Катманду куорат куоратыгар. Бэлэмнэн отон икки күнү быһанна бэлэмнэммиппит. Атын группалар кэлбиттэрэ. Онтон бэлэмнэнэн бараммыт уже туохха Лукла диэн дэриэбинэҕэ хайааппыт, көппүппүт. Онно Лукла диэн дэриэбинэттэн барыта дьиҥнэ хаҕаланар. Луклаалах самолетунан көтөҕөн, ол онтон уже дьэ хатыы хатыы хааман бараҕын. Эверест Эверест кыллы, төбөтү тылы диэ Онтон хаҕалаан диэ. Онтон хаҕалаан. Ото онно манык тахса-тахса акклиматизация диэн ааһар буоллаҕа дии. Холоро киһи төһөнөн үрдүккэ тиий тахсан иһэр даҕаны оччонон кислород аҕыйах. Оннук буоллаа дии. Аклим ону холоро то хорох дьоннор билбэттэрэ буолуо. Холоро түргэн баатык тахсаллар дии саныыллар, ону буолбатах буоллаҕа дии. Ыйыйдаан тахсаҕыт. Ыйдаан аха. Ону булаана туох киһи организма бу высотаға үөрэҕэ хуох буоллаа дии. Резко таҕыстаххына сразу төбөн ыйдьар, отун здоровье мөлтүүр уонна туох Кислород тиийбэт. Кислород тиийбэт тахтаба. Он давление толорыйан хаалар. Очаниха туох иҥин араас гипоксия иҥин буолан сөп. Отон кутталлаах ыарыылар эмискэ үөскүөхтэрин сөп. Ол иһин күҥҥэ примерно 500 метринэн тахсыахтаах. Уонна булаана тахса-тахса кыратык биир тыһыынча метрин тахсаҕын, он 500 метрин аллара түһэҕин. Бастаан тиийэн баран эмиэ мин онно эмиэ улахан опытым суох буолла дии. Ону ол анара гидтар олох ыксаабакка хаамаллар этэ. Ассад да хаамабыт эбиэккэ ылла. Оны эбиэттэн киэһэнньэн абыт диэбит курдук. Ону булаана билбэт дьоннор аһара эмискэ иннигэр бара тураллар эбит. Оччо уже туох маннык отон төбөлөр ыгыдьар хайыллар Ото төһөнөн үһэ тахсан иһэҕин даҕаны оччонон били киһи этэ-хиинэ ото бэйэтин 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 бэйэтэ чөлүгэр түһэрэр буоллаҕа дии холоро манна аллара аһарыттахпытына онтон үһэ тахсан истэҕинэ ону кыайан чөлүгэр түһэрбэт буолан хаалар дии Оннук буолаа Ол иһин холобура ити оттон туох диэн этэллэр бат ити яктааҕар түргэнник хаамыа охтааххын диэн били малы-халы яктар таһараллар бытта үһэ бу оттон ким хардах хатыырынан диэби курдук. Ото яктар бааллар, аттар бааллар. Ити барыта 5000 аллы. 5000 үрдүккэ аттар, яктар, вертолеттар барыта бааллар. 5000 аллы эми эргидик тахсаан онно туох диэн базовый лагерь Эвереста диэн бар. Оннор элбэх киһи. Мөлүйүннэн киһи диэби курдук кэлэн барар. А так онно үс-төрт тыһыынча киһи олорор быһалаах ол палаточный городокка. Онтон ол 5 тыһыынчаттан үөһэ уже туох диэн бар. Ледопад Кхумбу хаҕаланар. Ол хаама интэриэһинэй чэ ол ол онтон хаҕаланар үөһэ. Ол 5 тыһыынчаттан үөһэ я як як иин сылдьыбат онно киһи эрэ таһаарар һээкэйдэргин онно бэйэн тахсаан булаа дии. Онно вертолет 6 тыһыынча метр ааллы. Тугу эмэтэ буллаҕына 7 тыһыынча метр ааллы спас туохтара оҥоруохтарын сөп. Ол онтон дальше уже эн бэйэн эрэ бараҕын. Гидтаргын кытта. Шерпалары кытта. Ата шерпа диэн национальность буолла дии. А так онно ол эмиэ арахсаллар. Носильщиктар бааллар. Олор хэкэгин ити Луклаттан туоххаллы это базовый лагерьга лагалан биэрэллэр. Это базовый лагерьтан үөһэ бестенчи үөһэ уже гидтер үлэлииллэр. Это высотный гидтер диэн ааттаналлар кинилэр. Хас биирдии киһиэхэ биирдии гидтаах буолар. А то по минимуму была. Мин туох была минимальный туох диэн туох диэн тариф диэби курдук дии. Тут почти самый минимальный диэн буолар. Ол иһин булаана биир гидтаах этим. Биир Пасанг Лама диэн шерп шерпа уола баар этэ. Ол кинини кытта тэҥҥэ сылдьабыппар. Кини улаана миэхэ туохха көмөлөһөр. Ити кислородный баллон кинилэр эн акклиматизация барар бириэмэҕэр эн ити базовый лагерьдары хайылы бэлэмнииллэр. Палааккаҕын таһаараллар, аскын таһаараллар, уонна кислородный баллоҥҥун тиийэн этэргэ дылы уурталаан биэрэллэр. 6 тыһыынчаҕа, 7 тыһыынчаҕа, 8 тыһыынчаҕа. Ол бириэмэҕэ эн манна акклиматизация бараҕын. 5 тыһыынчаҕа тахса сылдьаҕын, 6 тыһыынчаҕа тахса сылдьаҕын, оннук 6 тыһыынчаҕа тахса элбэхтэ тахсыаххын наада. Тоҕо диэн 7-8 тыһыынчаҕа отон зарубьен маннык тулуйдун диэн. Полностью туох диэххэ 6 тыһыынчаҕа эн холору ноль бу куоракка олорор уппатта оннук курдук чувствуйдуохтааххын Бэйэҕин диэ. Бэйэҕин. Оччоҕо эн уже 2 тыһыынча метра примерно запастаах буолар булаан дии. 7-8 уонна биир күн 8800-кэ тахсан кэлиэххин наада. Ол оннук бэлэмнэнэҕин. Онтон киһи бэйэтэ кыайан холобура тыыммат буоллаҕа дии ол кислороднай баллоҥҥутун илдьэ бараҕыт шерпалар илдьэ тахсаллар. Кислороднай баллон хас үрдүктэн хаҕаланарый? 7 тыһыынчаттан уже кислородный баллоннаах тахсыаххын наада. Тоҕо диэтэххэ онно кыччаан иһэр кислород. Вообще акклиматизация киһи ааспат булаалар. Сөп, билигин булааны биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн Евгенийи кытта кэпсэтиибитин алҕыахпыт. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолуҥ, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө кыһыҥҥы күнүнэн күндү истээччилэрбитигэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги Евгенийи кытта кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Ол иннэ күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит ханатабын. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Онон эриэн кэлэҥҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Телефоннэрбит нүөмэрдэрэ 32 00 616 уонна 32 11 616. Аха, дьэ Евгений, оттон Эвереспит туһунан кэпсэтиибитин халҕыаххайын дии. Чэ бу хаамый эппиэтинэстээх күн үүннэ тахсар күҥҥүт түүн тахсаҕыт дии. Отон уопсайынан туох 5 күн тахсаан. Ити биир күн хайатылар мунньах буолла. Гиттар уонна ити биир уолу Костя диэн уолдуун тэҥҥэ таҕыстахпыт дии. Эми нуучча уола баар этэ. Ыҥырандылар. Онно туох диэтилэр? Бу 15 чыһылаҕа окошко бар диэтилэр. 15 чыһылаҕа төбөтүгэр тахсыахпытын наада диэтилэр. Уонна булаана 15-ке тахсар буллаххына, эн 9 уже хайых базовый лагерьтан тахсыаххын наада. Ону ыйыттылар. Эһи бэлэмҥит туу или өссө кэтэһэбит туу диэтилэр. Акклиматизация хаддаҕай самочувствие хаддаҕай. Ону мин эттэҕим дии, гидим була туох эн бэлэмҥин тахсыаххын сөп диэтэ дии. Аны мин гидим этте бэлэммин тахсыахпын сөп мин а так чувствуем еще диэтим. Аннара уолаттар эмиэ давай картыкэтэйххэ сөп диэн диэтилэр, ону уһун баайтык мунньахтаатыбыт. Оттон түмүгэр тиийэн тохсуска барабыт диэн буолла. Уну 15-ке уже төбөтүгэр тиийиэхтээхпит диэн буолла. Оны онно бардахпыт дии. Тохсуска тахсабыт. Онно онно первый лагерь, второй лагерь, третий лагерь. Онно хаамый төбөтүгэр четвертый лагерь бар. Онно день восхождения. Он төрдүскэ, он бэһискэ сыада тиэр курдукуна. Онно ол хас биирдии лагерьга хоно-хонобут маннык баран истибит. Онутун ити араас видеоларга көрдөххө игин олох олох хайа маннык турар, онно били маннык олох кытыытыгар олох кыратык сыыһа хамсаннын даҕаны түһэн хаалыах курдук хоноҕут те. Быычыкаайык миэстэҕэ палатка турар эрэ миэстэтигэр. Эти ровно ити YouTube это ти ВКонтакте онно манна көрдөрөллөр дии. Ровно барта онну курдук. Тахсан иһэҕин ону тиэн Эти гидтарын хороор эриччэрдэ бараннар балакка бэлэмнииллэр. Эн тиэргэр туох бэлэм буллун диэн. Эбэтэр былаана эти биһи фирма бутар кыра фирма булла ди. Атын улахан фирмалыттан маннык палакка арендалыыр эбит. Бэбэлэрин кытта эн холобура хэтте тыһынча турураҕын. Зато мен буллаана аҕыс тыһынча мен балаккабын хоноор диye курдук. Оннук бэйбэлэрин кытта кэпсэтэллэр. Онон ол балаккаларга тахса-тахса хоно-хоно баран иһэҕин. Ону балаккаҕа тиһигэр олорон аһыыгыт сиигит. Киһиэхэ улахан аппетита да суох буолуо дии оннук оччордук кэһэдьэн. Онтон алта тыһынчаалы аппетитин бар этэ миэхэ. Үчүгэй баа этэ. Онтон алта тыһынчаттан уже үөһэ тахсыыппытыгар аппетит вообще бүтэн хаалар. Маннык чэй иһэҕин, уу иһэҕин уонна аҕыйах күскүнэн биир-икки ложка эрэ иһигин. Күскүнэн, онну күнү быһа оннук сылдьаҕын. Күнү быһа оннук сылдьаҕын, аха. Кыра оннук шоколад иһин диэбит курдук. Аха, ото күҥҥэ ол ата холура хас метрени тахсаҕытый? Это примерно эти хетте үстүү метра болар ол. А так онно тух. Хаамыыта буоллаҕына хас эмэ километр буоллаҕа дии. Үрдүгэ хетте үс. Онно барта подъем булла дии. Үөһэ оннук хаамыта эмэ дигине туох 2-3 туох. Километр. Наха барта онно көс тиийдэххинэ почти барта көстөн турар дии курдук. Эверест төбөтө эмиэ онно көстөн турар. Онно манна тиийдэххин көстөр. Ки просто онно хүүрэн тахсыах курдук көстөн турда дии. На самом деле была онно бу маннык олорор курдук состояниелаах бутаха эн уже кырты хылайан киирэн бараан. Күн аайы хылайан киирэн бараан уна улиһин уна туох була энергиян харыстаан киирэн бараан. Улиһин олох ыксаабаккара аргыйдык оннук ыксаабаккара тахсан иһэҕин постепенно. Хэнигэн бараабат курдук гына. Төбөтүөр тиийэххин наада була. Улиһин ыксаабакка оннук баран иһэн күн аайы. Хынньана хынньана. Уонна хылайдаххына сылаан ааспат даҕаны дииллэр дии. Кырдьык да ол. Отон ол уже туох була атын баай була. Бу бу биһи олорор курдук буотах хайа диор тахсахха барта уларыйаалар. Эн эн психологиян да уларыйар, самочувствиен атын буолар. Уонна постоянно аҕылыйдаан, постоянно аҕылыйдаан, сүрэҕин постоянно тэбэһэддэр, 105-ону почти көрдөрөн баран сылдьар. 104-ун 105-ун пульс постоянно тута сылдьар. Уонна ол иһин былаан тохтоон бастаан мин оннук туох этэ атын оҕус это киһи билбэт улаханын туох Хынньаным диэн былаан дии тохтоотум олор түстүм билин үчүгэй булум диэн. Оннук буотах оннук олордоххуна өссө күүскэ хылайар курдук буолаала. Ол иһин оннук олорбокко аргыйдык хаама баран иһиэххин наада иннин диэки. Кутуйах хаамыытынан аргыйаҕай. Кутуйах хаамыытынан уонна иннин диэки баран иһиэххин эрэ наада. Короче олорбокко. Оччоно туох булай тиийэр булан тиийэхтээхиргэр. Ото гиккин кытта хайдах кэпсэтэ һырыттыгат? Гиппин кытта туох булаа дии. Мин английский дии билбэппин. Кини хула нуччалыы билбэт. Аҕыйах тылы. Ото переводчиктаахпын. Ото базовый лагерьга переводчигынан хайыр этим. Нихуриябын. Оны переводтаан берер дии. Онна антах эти Чатур диэн ол баар этэ. Чатур диэн ол үчүддүк билэр. Нуччалыы эти английскайдыы бартын непальскайдыы бартын билэр этэ. Кинини кытта кин кэпсэтэр этим. Кининэн через. Уонна Оксана эмиэ Оксана булаана ыаддьан туохха куораккалара баран хаалбыта. Дэбби ыаддьан. Онно туоға Упсана высотаҕа ыырыйдаххына эбэһэталлара барыххынаада. Тоҕо диэн Үтүөрбэккин. Үтүөрбэккин. Төттөрүтүн куһаҕан Наоборот, прогрессируйдан киирэн барар. Ол иһин аллара барыххынаада. Ол иһин ол эми хами куттала диэн ол бар. Аны ыырыйдын даҕаны уже үтүөрбэккин диэби аллара барыххынаада. Сөп, онтон дьаһалгы. А, оннук хаятыбыт аҕыс тыһынча диэбит. Аҕыс тыһынча Туох диэн этэллэр? Аҕыс тыһыынчаттан үһэ отон нуччалыы зона смерти диэн этэллэр. Киһи этэ-хиинэ хамсаабакка сыттаххына даҕаны бэйэтэ бэйэтин били сиэн киирэн барар диэн. Оннук буолла дии. Аҕыс тыһыынча вообще ынырык үчүгдүк хастаянлаах тиийбитим. А так ол киһи тугара хайыр. Аха баппылан хаалаҕын. Онно то уверенность ынырык баар буолла дии. Онно уже 800 метр хаалла дии. Эн уже туох почти чугаһатым диэн сразу билэҕин онно. Онно тагыс отон Сөп билигин истээччибитин истиэхайын. Алло, баһаалыста ыйытыыгын үтүө күннэн. Алло, дорооболорун. Дорообо. Дорообо. Аа, Богоровскай Москвабын. Бу интэриэһинэй олус кэпсэтии тахха турабыт только хойутаан холбоннум ээ. Евгений диэни ити төрдүн ууһун үөрэҕин хайа дойдутун уонна сугуохтуу үлэһитин билиэхпин баҕарабын. Ото уонна кырдьыгынан эттэххэ ити Эверест диэн олох улахан хорсун быһыы буоллук. Күҥҥэ биэстии сүүс метринэн тахха-тахха дьон кырдьык киһи сүүрбүөн пульстаах алдьархай ыарахан дьыала буолла. Онон буоллаҕына улахан хорсун быһыыны оҥорбут эбит Евгений хайгыыбыт. Махтал. Сөп, махтал. Аха, өссө төгүл ханатыаххайын дии хантан төрүттээххин. Мин туох бэйэм Өймөкөөнтөн төрүттээхпин. Томтор бөһүлэгэр төрөөбүтүм, онно улааппытым. Ол кэнтэн студеннаан бүтэрэн, үөрэхпин бүтэрэн бараммын Усть-Нераҕа көһөн тиийбитим. Онно билигин Усть-Нераҕа үлэлии хамныы сылдьабын. Бэйэм кадастровый инженербин. Те иллэҥ кэммэр это туризмынан дьарыктанабын. Те элбэх киһи манна хайыыр. Хуруйар бу хайалар отон хайаны интэриэһиргиир дьоннор суруйаллар уонна бу киһилээх хайаҕа тахсыахпыт этэ дииллэр Афродита тахсыахпыт этэ дииллэр хайдах тахсабыт диэн ыйыталлар булаа дии онно мин хардах тахсарга көмөлөһөн иһин биэрээччибин. Сөп, аха. Өссө биир истээччибит эрийэр көрөөччүбүт. Алло, үтүө күнүнэн, баһаалыста ыйытыгын. Алло, үтүө күнүнэн. Бу Евгения дьэ Дьахай күүстээх санаалаах уол диэн бу истэ олоробун. Евгения эйиэхэ бу туох санааттан маннык бу дьахайаны дабайан үөһэ тахсар санааламмыккыный диэн уонна өссө инники былааныҥ ити истибэккэ хааллым эмиэ ити ким мискирээбин курдук хаҥааһыммын көрдүм ону. Өссө былаанын ханныгы уонна ханнык үрдүк хайаҕа таххар былааннааххыный? Уонна эйигин үтүктэр дьоннор бааллар дуо? Баһыыба. Аха, сөп. То ити ыйытыыларга билигин киириэхпит, хэп? Аха, ровно ити итини кэпсэтиэхпит. Билигин буллаҕына тон Эвереспитигэр төннүөххэйин. Аха. Аҕыс тыһыынчаҕа таҕыстыгыт. Бу 800 метрэ хаалла. 848 метр хаалла. 848, аха. Онно хамин туох дьэ бу мин ханаабар туох диэн этэ үчүгэй баайтык тахсыппыт диэн токуйдаатаҕым дии. Аҕыс тыһыынча үчүгэйдик кэлбитим. Улахан хылайыы просто ас эрэ маннык туох киирбэт диэбит курдук. Онтон дьэ киэһэ хэтта бардыбыт. Киэһэ хэтта барабыт, уонна хассыарда тиийиэхтээхпит диэн күн тахсыытыгар. Гиппин кытта иккиэн. Түүнү быһа тахсаҕыт. Түүнү быһа тахсабыт, аха. Чэ бардыбыт хаус хараҥа туох да көстүбэт. Ол иннинэ өссө ардах түспүт этэ. Э, хаар түстэҕэ дии. Онно туох хаан бастаан ол туохтан аҕыс тыһыынчаттан аҕыс тыһыынчалаах лааҕыртан бастакы биһи бардыбыт. Ол иһин маннык атах суулайын хуох булаа дии. Башы хаары тэпсэн маннык хаары быһан бардыбыт. Онтон кэннибиттэн эмиэ дьоннор таҕыстылар. Онно туох эбит? Мин эмиэ токкуйум арычча туох диэн этэ маннык маннык арычча сытыарыһы буолуо дуу дии санаабытым. Ди уопсайынан. Онон ыр туруор эбит. Төбөтүн диэки таҕыстаҕын аайы өссө туруору булан иһэр. 90 градус курдук олох букатын. Аа, маннык киһи кыра кыратык скалолазание диэн баар диэби курдук. Чандык баран истибит баран ыныр күстээх тыл үрдээнэ. Ыныр тылырар. Аны ол хайыбын була. Мен испэр эмиэ хайыбын. Погода вот адьанааргынна дуу диэби курдук. Погодаттан элбэх тутулуктаах булаа дии. Оо, онтон гиптайтабын хаддай погода вот, а еще барта еще диэн. Баран иһиэххэ диэн. Баран истибит. Баран иһэбит, баран иһэбит, баран иһэбит. Онтон уже туох диэтэ кырата хыддаан киирэн барда. Хыддаан киирэн барда. Оны биир полка курдук хир баар эбит, Ол хирге булаана туох кислородный баллон маннык уларталлар. Оны ол кислородный баллон уларталларыгар уларта. Оны көрдөхпүнэ киһим хайыр маннык датчиктаах була төһө кислород хаалбыт. Хаҥан олордубутугар оны туйун тоҥсуйар маннык. Оны көрдөхпүнэ ноль көрдөрө сылдьар. Оны бу дьоннор пустую ласпыттар что ли диэн соһуйдаам дии. Куттанным даҕаны. Аны ону кислородун бүтэ аллаҕына уже онно хайыкта. Аа. Туох да быһаабат. Ону хаятла атын гидка көддөдө хадда хаддаҕайын диэбик туора көстөллөри. Онтон өһүлэн баран ырастаан баран иккистээн эрийдэ. Онно эрийбитигэр дэ көддөрдө толору дии. Ух хата дии диэбик. Аха, өссө биир истээччибитин таһарыхайын алло үтүө күнэн баһаста ыйытыгын. Здороволорун. Здраво. Здраво. Евгений бу бэйэҥ хантан төрүттээх киһигиний? Сахаан да иилитинэ бар эбээн дьоннорутан Сөп. төрүтчүлэриҥ туохтарый? Аха, сөп өйдөөтүбүт. Аха. Махтал ыйытыын иһин. А то туох булаа дии. Төрүттэрим сахалар да бааллар, эбээттэр да бааллар. Туох диэххэ Буккаас. Аа, оннук буолуо дии. Иннэ диэн. А так бэйэм бити өймөкөөн тэһдьэбин. Уснера олоробун, үлэлиибин, хамдыыбын. Онон Уснера төгүрүччү Хайалар. Хайалар үлэһин онно бу дьоннору таһар гиттааччыбын иллэн биремим. Онотон төрүөххүттэн хайа быыһыгар улааттаҕын дии. А то томтороттыгар так дьигүддү хайалар хуохта хүстэн тахса метрелээх эбэ хайата диэн бар. Ол онно тахсааччыбыт. Арба ол онно бидде билигин даһандыыбын. Ол онно бидде оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кыра буоллахпыт дии. Начальный класс был онно бидде товарыспын кытта бараммын ол онтон төкүнүйэн бидде түстүм. Тобукпун иһин бардын тоҕо түһээспитим. Ол ону билин да өйдүүбүн. Аха, хаддаары. Аха, чэһэп, Эвереспитигэр эмиэ төннүөхайын аралдьыта тураллар дии олох. Аха, чэрэ. Оны уже баллон баллон мутун теолорттубут. Онтон дьэ чугаһабыт иркенне уже туох, это примерно биллэр уже. Төбөтө маннык бу дикинен чугас баар булуктаах диэн. Оны тугун тахсан бараммыт баллон мутулартыбыт, тахсан истибит, онно дьэ туохпутун Ме GoPro бар этэ. GoPro-бун холбоотум. Ону биир мүнүүтэ устан баран батарейката тоҥон хаалбыт эбит. Тымныыта бэп. Аа, аныр күстээх тыал. Ол гидим эми GoPro-дун хоста, эми батарейката тоһоҕон. Хата телефоммут бар булан. Онон төбөтүгэр таҕыстаххына биһэ телефон оҥостуохтааххын дииллэр. Оччо бидде оннук сертификат иин береллер. Аа, дии. Министерство Непала оннук тахсыбыт диэн сертификат берер. Оччоҕуна тугун да суох буоллаҕына дакаастыыр кыаҕын суох да тахсыбыккын. Аха, оннук курдук буолаалар эбит. Ону оннук элбэх киһи оннук гынбыт быһалаах. Ол иһин сорох дьоннор урут хайыр этиме иккистээн тахсаллар дии. Ол ол эти хатска түспэтэх видео устубатах буоланнар сорохтор иккистээн тахсаллар. Диэн Ото ити аан дойду муҥутуур чыпчаалыгар туран эрэҥин туох ханаалар киирбиттэрэ олох бу таҕыстыыт онно ол түгэҥҥэ эйиэхэ туох ханаалар киирбиттэрэ Бу таҕыстыбыт онно уже туох булаайы биһи сылбыт иһиттэ ол гынан баран хаамай бастакы киирэр туох аллараа түһүөхпүтүн наада диэн тоҕо диэн булаана аллараа түһэргэ өссө кутталлаах булаайы эн уже хэниэн эстэн барар уонна аллараа түһүүтүгэр ынырга элбэх туох булааччы маннык несчастный случай диэбит курдук. Араас быһылааннар аллараа түһүүтүгэр буолар. Ол иһин былаана туох Ол онту токкуйдугун. Сөп, күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит биһиги эмиэ кылгас тохтобулга билин барыахпыт, ол кэтэ кэпсэтиибитин халҕыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун, ханна даҕаны ыраатыман. Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, тэтим чааһа биэриигэ оллооннон олорон түһүмэҕи көрө истэ олороҕут. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт аан дойду муҥутуур чыпчаалыгар сахалартан аан бастакынан тахсыбыт Евгений Кривошапкин. Аһаадьа Евгений оттон түмүктүүр түһүмэхпит онон кылгастык кэпсэтэн кэбиһиэххэйин дии биэриэбитин түмүктүүр гына. Чэ, Эверест кэнниттэн оттон бу биир улахан баҕа санаа, улахан сыал туоллаҕа диэ. Оннук булаайы. Ол кэнниттэн холобура хайдах эрэ туманык туох диэн чэпчээтин дуу эбэтэр өссө бууһа ханна эрэ кынаттаата дуу туох ханаалар кэлбиттэрэ. Уонна ти этэллэр ди бу чыпчаалга туран эрэ бу мин Эверест үрдүгэр таҕыстым диэн ханаа үчүгэйдик киирбэт курдук диэн. Били дэлби хылайа сылдьаҕын. Онтон аллараа түһэн баран биирдэ өйдүүгүн дииллэр дии. Чэ кычыктыы бу мин Эверестка тахсыбыппын диэн. Эверест үрдүгэр таҕыстаххына туох була? Киһи кыдьы хылайа сылдьар була дии. Онно уже эн походун өссө да бүтэлик була. Эн походун булаана аллара базовый лагерьга түстэххинэ дьэ бүтэр диэн. Ол иһин булаана туох задача бүтэн үөһэ тахсааһын уонна былааҕы Аха иһэрин былааҕын өрө көтөҕүү диэн буолар буллаа дии. Уонна ол Эверест үрдүттэн ити хаха норуотугар эҕэрдэбин тиэттэҕим дии. Ону оҥордубут. Ол кэнтэн үөрүү көтүү бөҕөтө. Уонна чэ аргыйдыгаллара түһүөххэ диэн буоллаа дии. Хаһы түһүөхтээххитий хаска диэри? 8 тыһыынчаттан 8 тыһыынча төбүт 848 метрэттэн 6,5 тыһыынча аллыы түһүөхтээххин. Иккиттэн тахса километр. Ону аҕыс ити 8 тыһыынчалаах лааҕырга тиийэн баран кыртык хыньанаҕын, уйаҕын, уонна дальше бараҕын. Ону сорохтор былаана 8 тыһыынча тиийэн бараннар ыһылайаннар утуйан диэн хаалаллар эбит. Утуйан хааллаххына уже өссө ыһылайаҥҥын балахаттан хатаан тахсыбат буолаалар эбит. Ол иһин күскүнэн аллара түһэниэхтээххин. Ону ол биир киэһэҥҥи ылыы сарсыарда алтаттан Хасыт алтатыгар төбөтүгэр тиийэбит. Уна киэһэттэҕэ дылы 6 тыһыынчаалы түсүппүт. Оччоҕуна суукканы быһа буллаҕа дии. Суукканы быһа диэбит. Суукканы быһа. Аһаабакка даҕаны аҥарда суунан эрэ. Уунан эрэ Утуйбакка даҕаны. Утуйбакка эрэ. Аха. Уонна дьэ дьоҥҥор аан бастакынан хайдах биллэрдин? Хас тыһыынчаҕа тиийэн баран, түһэн баран хайдах биллэрбиккин Ол 6 тыһыынчаҕа 6 тыһыынчаҕа хонобун. 2 күн ааспытын кэннэ быһылаата. Хибэс Хибэс 5 тыһыынча ити базовый эрэ лагерьга бар. Ити интернет. Ол онно тиийэн баран дьэ биллэрдэҕим дии. Отон уопсайынан отон бу үгүс саха сирин кэрэ хардара бары даҕаны буолуо дии. Хаамый отон бу эн Эверестка бараргар хаамый хорсун ханааны эн кэргэнин ылыммыта буолуо дии саныыбыт. Дьиэ кэргэнин өйөөн бу барыта табылыннаҕа дии. Онон баһаҕаста дьиэ кэргэниҥҥин кыратык сырдаат, кэргэҥҥин, оҕолоргун. Атын мин кэргэним эми Татьяна диэн, эми Өймөкөөнтөн Томтор бөһүөлэгиттэн сылдьар. Билигин былааны биһи түөрт оҕолоохпут, икки кыыс, икки уол. Кырабыт была детсадка сылдьар, улахаттарбыт оскуола үөрэнэллэр. Уснераҕа бара олоробут. Хайдах иитэҕитий оҕолоргутун? Айылҕаҕа төһө чугастарый? Ото айылҕаҕа биһи туох булаайы бириэмэ баар буллаҕына айылҕаҕа тахсабыт. Кыраларбын былырыын туох иллэрэ аһылыбыт ту. Былырыын туохтар кэлэ сылдьыбыттара. Федерация альпинизма хылаайы кэлэр туохха сбор оҥорор. Фестиваль альпинизма. Эһиил эмиэ кэлиэхтээхтэр. Ону былырыын кэлэһэртахтарына кинилэргэ тиийэммин балакканан хоммуппут оҕолорбутун кытта. Үчүгэй баатык дьыыппыт. Оччоҕуна олох кыра эрдэхтэриттэн балакка хонор үөрүйэх оҕолор. Отон оҕолорго онно интэриэһинэй была дии. Балакка ин диэтэххинэ тыаҕа бардыбыт диэтэххинэ буотун оо бардыбыт да бардыбыт диэн. Ас ыйын баҕата ылабыт маҕаһыыҥҥа киирэн. Уонна дьэ ол балакка тиийэн пикник пикник иһин оҥорооччубут тыаҕа. Ото ти Эверестка айанын саҕаланыаҕыттан олох дьиэҕэр айаннаан кэлиэхэр диэри кэргэнин олох букатын утуйбакка аһаабакка сырыттаҕа дии долгуйан. Оннук буолла дии долгуйуу бөҕөтө. Мин өссө уонна куоракка кэлэбин, куораттан өссө Усть-Нера тиийиэхпин наада буолла. Эмиэ уһун айан. Эмиэ уһун айан. Куоракка икки күн өйдүбүтүм. Массыынабын иһин оҥотторбутум. Онтон дьэ Усть-Нераҕа дьэ өр неделяны быһа то өр баҕайы тиийбиппит. Тиийбитим. Оттон бараргар бу Эверестка айаннаан бараргар хадаары чумпу хоостук барбытын. Чугас дьонун эрэ билэллэр курдук этэ да? Аа, оннук була. Чугас дьонун билэллэр. Онто элбэх киһи билбэт этэ. Бараар сылдьаммын дьэ биллэрбитим бу. Билет атластым онно уже. Көтөн эрэ. Аа, самолёкка олордум дии курдук. Отон уонна били телеграм-каналлаах этин дии. Онно барытын кэпсии сырдата олорбутун дии. Аа, оннук телеграм-каналлаахпын. Эверестке айан диэн. Телеграм-каналла товарыстарым эттэхтэрэ. Телеграм-каналгын оҥор. Онно ырдатан иһэр. Сонуҥҥун кэпсии олорор. Кэпсии олорор диэн. Аха, кырдьык ото олох бартын көрө истэ олордохтор эдьи дьоннор бу ханна эрэ тиийдин, ханна эрэ гыннын диэн. Аа, оннук отон ырдата хатаабытым. Ханна дьарбын, ханна тиийбиппин, туугумуппун, хайдах гыммыппын диэн. Ото билигин эмиэ ол телеграмм үлэлиир. Билигин былаана онно эмиэ ити тугунан дьарыктанарбын, ити айылҕаны ханнык хайаларга тахсарбын иин онно эмиэ ырдатаатааччыбын. Аха, дьэ уонна томарын ыйыппыттара дибиһигиттэн бу инники булаан туһунан. Аха, билигин дьэ туох улахан сыал хорук турарый уонна бу олох чугас былааннаргын. Мин хам улахан былааным диэн бу туох хака иһигэр бу туризм, альпинизм бу хайдарын хайдарыгар кыра вклад киллэриэхпин баарабын. Ол иһин була ити быйыл туу былааннаатыбыт. Бу быйыл булуду бу хассын. Хассын. Хассын аһыйдыктаахпыт. Зимнее восхождение диэн. Кыһыҥҥы бу хайларга тахсааһын. Бастакынан ити Афродита диэн хайыны таллыбыт. Ити Усть-Нераттыгар бар. Икки тыһыынчаттан тахса. 2 6 метр. Ити, ити хайаҕа булаана кыһын хаһан да инник восхождение оҥоро иликтэр. Ону он уопсайынан даҕаны сайын ынырга элбэх киһи кэлэр Усть-Нераҕа. Хайаларга элбэх киһи дьэр булла дии. Кыһын өттүгэр вообще ким да иһдилик. Ол иһин булаана мин ити кыһыҥҥы өттүгэр эмиэ һыртынар диэммин билигин ити Геликс Макс диэн блогеры кытта кэпсэттибит. Биһи хайдах тэрийэрбитин иин бартын устан ити каналгар иин таһарар диэн көрдөстүбүт. Ону билигин хассын хассы дэһтэттэн хомунуохтаахпыт уонна Усть-Нерга диэки айанныахтаахпыт. Хайаҕа тахса. Ону бартын ытыахтаахпыт. Аха, оччоҕуна то ол киинэ буолан тахсар буллаҕа дии бу һырыыгыт. Аа, киинэ буолан тахсыаҕа уонна бу харды хас хардыыбыт аайы барта видео уһуллуохтаах. Аха. Оттон холоро киһи ылла даҕаны оннук ити кыһыҥҥыга кыһыҥҥы буолун хайыҥы буолун хайаҕа киһи ылла да тахсыбат буоллаҕа дии. Хайдах киһи бэлэмнэниэхтээҕий? Вот бастаан былаана боростуой оҕус походтар таһылыктааххын. Отон этэргеле пикниктан диye курдук биир күн һырыттын. Онтон былаана уже икки икки үс күҥҥэ барыххын наада. Онно уже палатка, спальный мешок, онтон тэринэн барар былаан икки-үс күҥҥэ. Ол кэнтэн уже биир неделяҕа, онтон оннук постепенно барытын уһатан иһиэххин надо. Хараас эн биир ыйга походтуу бардаххына, комфортная хуохпай булааччы. Эн да тугу да хатаабаккын, атын да дьоннору манна мэһэйдиигин диэх курдук дии. Ол иһин былааны кыра-кыралаан маннык улаатыннаран иһиэххин надо. Онно категория сложности диэн бар дии. Бастаан чэпчэки поход, онтон арыыччы ыараан эти бастаан кыра хайа, манна чочурмурааҥҥа сылдьаҕын. Ол кэнниттэн дьэ үрдүк хайаларга барыаххын эп. Кыдьык наһаа үчүгэй дигэреттин дии холура киһи кыраттан барыта хаҕаланар буллаҕа дии. Кыраттан ол биир 100 метрэлээх, 200 метрэлээх хайаттан Эверестка тиийэ хаҕаланар. Оннук буллаа дии. Сөп, оны то билигин холура улахан баҕа хана, улахан хайа. Отон эһиилги буламмыт диэн туох Киргизия барыхтаахпыт. Ол онно буллаҕына хам үрдүк СССР хайалара бааллар. Хэттэ тыһыынчаттан тахса метрэлэр. Онно биэс хайа бар. Быйылгы хайабыт булаан туох эһиилги хайабыт пик Ленина диэн. Хэттэ тыһыынчаттан тахса метрэ. Онно булаана билин команда хомуйа сылдьабыт. Билин пока бес болдубут ти. Онтон хайыхпыт. Бэлэмнэн бараммыт эһиил 1 августа уже хайыхтаах, көтүөхтаахпыт. Оторой онно холура кыттыһыан эһигини кытта барсыан баҕалаах киһи туох ирдэбил ирдэбиллэри туруораҕатый? Холура Эльбруска тахса сылдьыбыт буолуон наада дуу, хайдах дуу? Онтон минимум Эльбрус буолла дии. Эльбруска кыра опыттаах буолуон наада иһин биир. Опыта суох киһи этэргэл туох опыта суох киһи ыарахан буолла дии. Уонна рискованный соҕус опыта суох кинилэргэ ол иһин биһи була опыттаах дьоннору ылаһатыыбыт. А так опыта суох киһи буллаана ол хайа тэллэҕэр дылы барыан бассыан биини кытта. Оннук эмиэ баар холобура. Ол иһин булаана мен санаабар любой баҕалаах киһи бэйэтин баҕатынан ханна баара тиийэн хөп холобура. Тэллэҕэр да тиийэн хөп, онтон кыратык ортотугар эйин дылы тиийэн хөп буллаай холобура. Отон Оннук курдук. Төһө кыаҕа баарынан. Төһө кыаҕа Оччоҕуна билигин холура эһигини кытта ким баҕар барсыан иһин буллаҕа дии. Ким баҕар барсыан сөп. Маннык токуйдаан көрдөххүнэ. Онтон оччоҕуна ити сыл аайы итинник то уопсайа 14 хайа бар дии аҕыс тыһыынчаттан үрдүк. Ол аҕыс тыһыынчаттан үрдүккэ өссө хананаҕын дуу? Ата ити туох була аҕыс тыһыынчаттан үрдүк буоллаҕына дии уже маннык барыхха сөп гынан баран туох хыната дүрдүк бэлэмнэнии атын мен билиҥҥи ыһыылым була ити туох Памир ити СССР хам үрдүк хайаларын көрүөхпүн баарабын билейин вот бу туругунан ди ол кэнниттэн онтон көрөн иһиэхпит була Сөп, оттон булаан элбэх буллаҕа дии. Булаан элбэх. Оннотон бу самый чугас буолаары турар, хассын айаннаары турар похуоккутугар, тахсыыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Оннотон уопсайынан дьоҥҥо холобура тугу сүбэлиэн этэ бу альпинизмынан буоллун, хайаҕа тахсыан, барыан, кэлиэн баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлиэн этэй? Онтон самое главное туох була дии баҕа санаа диэн баар батта дии. Онно булаана любой киһиэхэ баҕа санаата баар буллаҕына ханна баҕара тиийэн сөп мин дии саныыбын. Уонна булаана Бэйэҕинэн дакаастаатаҕын дии ону. Тон хайа иһин куттамакка иннин диэки баран иһин хайаларга үһүддүн отон барыта табыллан иһи. Барыта иһин бир табыллар. Ким Эн баҕаһынаан баар буллаҕына, онно барыта иһин бир табыллар диэн дыыбын. Онтон бу Эверест хайаҕа туран эрэҥҥин холоро бу сахалартан аан бастакы аан бастакынан таҕыстым диэн эппиэтинэс курдук дуу туох эрэ санаа баара дуу бу бастакынан баран эрэбин диэн холобура ити араас видеолары игин көрөбүн булаа дии дьоннор хайда ити Эверестка тахсалларын игин онон наһаа итинник улахан суолта уураллар дии холобура бу ханнык эрэ омуктан мин бу бастакынан тахсан эрэбин игин диэн Улахан омуктар буоллаҕа дии кинилэр, хастыы эмэ мөлүйүөннээх омуктар. Биһи буоллаҕына кыракый бу биэс сүүһү кыайбат дьон дьоннор ахсааннаах буолуохпут дии. Онтон эн холобура бастакынан тахсан бараҥҥын. Итиннэ булаана бастакы диэн буотах этэ биһи дьигинэ сылбыт. Ото мин сылым дии. Мин сылым була просто оннук бэйэм баҕаһанабын толорон тахсыахпын баарар була өйдүгэр. Эбирес өйдүгэр. Онтон була дии бастакы хахайын диэн уже ити туохтар. Отон бу көрөөччүлэр, истээччилэр ити маннык интэриэһиргиир дьоннор ити уже бэйэлэрэ маннык Ото оннук буллаҕа диэн. Бэйэлэрэ оннук толкуйдааннар этэллэр булла. Ону мин баран так Эверестке баран истэхпинэ ким эрэ тахсыбыт үһү эмиэ чокка биллибэт курдук этэ дии. Ким эрэ тахса сылдьыбыт диэн баар этэ. Онтон онтон ти дьоннор этэллэринэн мин бастакы тахсыбыт курдук буолаалын. Атын историяҕа киирдэҕин диэ. Ото кырдьык холобура Эверестка мин бэйэм маннык ханыыр этим ээ. Бу олох олорорум тухары Эверестка тахсыбыт киһини көрөрүм дуу дии ханыыр этим. Хахалартан бастакынан дии ханыыр этим. Оннуттан бу иннибэр олороҕун дии. Онон оттон Евгений эйиэхэ махтал. Бүгүн оттон быыс хасын айаннаары олороҥун бүгүн дьыалан элбэх буолуохтаах хасын айаннаары олороҥун биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна баһаас сото түмүккэ өссө биһиги истээччилэрбитигэр, биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын. Атын мин баҕа санаам диэн туохлаай. Хахабыт норуота бу сайдан туох баар чыпчаалары дабайан күүстээх уохтаах здоровай буолуохха диэн буолаай. Онно бары чэгиэн буолун, здоровый буолун, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Уонна булаана биһи туох эти асын похоппун кырдык хырдатабын да. Хырдата. Онно барам. Биремебит өссө бар. А мин башчы тугум уопсайынан туох диэн токуйдугун. Би кыһын холобура онно манна тоҕо сылдьыбаппыт иди. Тоҕо диэн була биһи ити инстинкт самосохранения аһара күүстээх буола биһине. Ол иһин булаана биһи тымныыбытын тымныыбытын оннук туһаммаппыт диэби курдук. Ону мин билем бу видео бу похоппут көрдөрүөхтээх бу тымныыга биһи хайдах дьыхпытын хөбүй. Сөп, оттон долгуйа кэтэһэбит, оттон үгүс истээччилэрбит оттон хайаан даҕаны быыс буланнар бу киинэни көрүөхтэрэ дии саныыбын барыта этэҥҥэ табылларыгар. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит банан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытын санатабын. Аан дойду муҥутуур чыпчаалыттан, Эверест хайа үрдүттэн саха былааҕын Тутан туран сахалыы эҕэрдэни тиэрдибит, сахалартан бастакынан Эверест хайаҕа тахсыбыт Евгений Кривошапкин. Күндү истээччилэрбит этэҥҥэ буолун, доруобай буолун, бэйэҕитин харыстаан, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри.